Kas teadsid, et meditsiinitehnika ja füüsika magistriõppes avaneb uks põnevale maailmale, kus ühinevad teadus ja tehnoloogia, võimaldades luua revolutsioonilisi lahendusi tervishoiu valdkonnas? Meditsiinitehnika ja meditsiinifüüsika magistriõppekaval õppima asumine eeldab rakendusfüüsika või mõne inseneritehnilise bakalaureuseõppe läbimist. Võimalus on tulla ka mõnelt teiselt õppekavalt, kus on vähem matemaatika ja füüsika aineid. Aga see eeldab õppekava läbimist 2 aasta asemel 3 aastaga. Magistriõppes saab tudeng valida, kas spetsialiseerub meditsiinifüüsikale või inseneritehnilisele poolele. Mõlema suuna valinud tudengeid on tööturul täna väga vaja. Mina läksin õppima meditsiinifüüsikat, sest mulle väga meeldis füüsika ja tehnoloogia, aga ka meditsiin, ja see on eriala, mis ühendab neid kõiki. Et saab teha nii-öelda kliinilist tööd, aga ka tehnilist tööd. Ja see töö on väga arenev ja ka mõttega töö, et see on võimalus inimesi aidata ja käia kaasas väga lahedate tehnoloogiliste arengutega. Sel aastal lõpetad meditsiinitehnika ja füüsika eriala. Hetkel töötan kirjutusravi protseduuride osakonnas. Juba praegu kasvatan siia ülikoolis saadud teadmisi oma igapäevases töös ja olen kindel, et see on tuleviku eriala. Kaasaegne tervishoid on meeskonnatöö. Aina rohkem spetsialiste on vaja siis arsti ja öö kõrvale, sest et aeg, kus arst kõndis üksinda ringi sakvojaas käes, on möödani. On tohutult hea meel, et TalTech on võtnud arendada mitte ainult tervishoiutöötajaid oma tehniliste oskuste lihvimisel, vaid ka võtnud juhtiva rolli siis meditsiinifüüsikute, meditsiinitehnikute inseneride ettevalmistamisel. Nende inimeste väärtus kaasaegses haiglas on hindamatu. Te väga kutsun üles kõiki noori seda eriala valima, sest et tervishoid on huvitav väljakutsu ja meeletute perspektiivide valdkond. Meditsiinitehnika ja meditsiinifüüsikaga oled sa tulevikuks valmis. Tule õppima TalTechi.